Setawi bolong mah diluluhan napnar sangapan dia mata raja nang inata soribada ada orang jauh kami songo jujur golon ni damangon jumulo mahami berserta bitu kita selalu mularong na orang lebih kami mengido maaf gon pung kami dilem pasari mana tusau mangalap popung baru nami baru hobi sian huta lupas salama di bahasa-bahasa otuata tubuh dinasida diupung nami 5 bawah opak boru ia tubuhna siak kangen bawas basaribu ima ama bapak nami siak sinamur sada mangalap baru dirajai inang tua nami baru siregar sian muara tubuhna si nomor 2 ima sahat basaribu mangalap baru dirajai baru hobi manang na upung sorbina pasaribu mangalap baru hobi sian pahorbuan tubuhna si nomor 3 toga pasaribu mangalap baru dirajai inang tua nami baru hobi sian nagatibul si pultak mang na upu porman tubuhna si nomor 4 mangalap baru dirajai baru namargoar hisar pasaribu baru manalu mangalap baru dirajai sia sosor onarungu mangna uput tulus pasaribu ia si nomor 5 ima bapak nami nata paru-paru pot asulua pasaribu baru nababan mangalap baru dirajai baru nababan sian butuh raja si pultak mangapung bagus buru borna sakangan marhamuliam ma tu situ morang sia serikala boruna si nomor 2 marhamulia tu menalu sian kutagoda boruna si nomor 3 marhamulia tu marga manalu sia sosoro narungu boruna si nomor 4 marhamulia tu marga manalu sia sosoro narungu iya ramangon nata padu-padu pon tubuh ni opung nami anak si nomor 5 ima siap pudan tubuh madamangon tanggal 17 bulan sia tahun 1904 iya ramangon marhaso tamma tu baru ni rajai baru nababas si pultak tahun 1982 di bahasa-bahasa Tuhan tama di damangon walu danat 5 bawah tulu buru ia anak siak kangan mangalak boru dirajai boru toka torop sian huta kanopan jalan di bahasa-bahasa Tuhan tado opak danat 2 bawah 2 buru jala di bahasa pasikolado pe ia anak si nomor 2 mangalap boru dirajai boru siregar sian huta lintong huta jala di bahasa Tuhatta do dinasida 2 dana sada bawa sada buru ia anak si nomor 3 mangalap boru ni rajai boru si mamora sian huta said di huta jala dang adong nope dana dinasida marhitei amang inang amat teraja nang soribada asa tombok kamu di tangyangmu asa tumibu di tongos tuhatta siroka mitodina situbuan ni anak situbuan ni boru dinasida ia anak si nomor 4 dohot anak si nomor 5 dang marhasot hotat dupe marhitaima dipanggil hame di tangyang muna dia mantaraja inang tasuripada asa tombok kamu di tangyang asa tumiu di tongos debata ida sida siroka mitodi ia boruna si syakangan marhamuliat tu anak ni amang borunami marga situ morang sia sirikalang parbuluan jala di bahasa-bahasa Tuhan tado
dinasida 5 dana 2 bawa tulu boru jala di bagasa parsi kolado be boere nami. Ia boru si nomor 2 marhamulia ma tu anaknya mang boru nami marga si hopping lubeturuan sian huta pagaran si bagating jala di basa-basa Tuhan tado dinasida tulu danak 2 bawa sada boru jala di bagasa parsi kolado be bere nami. Ia boru si nomor 3 marhamulia ma tu anaknya mang boru nami marga si hopping lubeturua sia serikalang di basa-basa tuhata do dinasida tolu danak 2 bawa sada buru jala totong dope di bagasa pasikola bere nami. Jadi puma sude pinoper ni damangon anak paromain boru hela dohot bahupu siap sian anak bahupu siap boru penguma sude 30 sadahala dalam berujung ngolu madamangon di hari Senin 24 tanggal 24 bulan tolu tahun 2025 jala tutup usia madamangon ono puluh sadatau jala mangido kami disudi hamu amang raja inang sori pada talu mobi ma di hamu raja di hula-hula nami asa tonggo mo subak kamu kami di tangyangmu asang gia di pudian di damangon naung jomolo di lotuhat tadi hami akka hagewen situban anak situban di boru do rokap naso marokap dafota rokap jelagabe naso sikop dobe di hagabion lasongoni ma di hamu amang raja inang sori pada nang saluhutna raja ditutur nami na liat na lolo nama kaholongi hami mulai tunga dong wujudi ngoluni damangon utang manang singir hari do hami yanakon nama garar do majalo songoni mana buai hujau kami songo jujur ngoluni damangon mauleate horas marita jadi malah kalau damang majuangan godang sopai madamang mesin godang mulai-mulai pada udamang matu godang ledi Maturi Abu Jama godang mulai-mulai Maula timah dia muna amang parmusik nami alang main diolo yang pangiduan nami adi baik kamu na godang mulai-mulai asa dia penggabi perhorasa baik damang ma godang liadi
binay tuha pamuhatan. Badamang ma si Titiyo nas badubudamang matuhasa tadi. Badamang maji. Kami ikonan na sultan. Asa bintang main na ruguris di dulu itu berdua. Tuari na lang ito di punan ni opungi si Agus. Si bagus. Tuan mo aris. Baru torop doa muna may takasat. Hei matutu. Matutu baduran namin asa ado haduk nang may tutup di loob. Kuda ni pasa may takas tu. Pepek sa rumah tua mamu sa loob na. Mengiring-iring anak. Tupa tugu-tugu ba. Saat masolo, saat matulog. Saatan dong tataruhon betul-betul berikan saat mamu horas dari kalian. Hei matutu. Bangun majo. Habas sudah hulot na para ditikyo. Ay sukai man. Nami, amang namano na ipasahat ulos panyari mahami di pagpuaw niya mambor nami bayan mamang marulupuruk to di kima bayan nila si Rohan Manuaing nang di dumiroa biyo marulupuruk to di kima bayan bayan mamang. warang bahula-hula namin yun. Bayan musik na hupar.
Dipertikan sa suruh pagkatata kamamburu ulos si pasado namin sa undala ni tayang namin sa pusara ma abang boru dalam lupa berjolo nak kani buka satami saya ma ulos sampai dua jadi sonari yang kamamburu sa punai ma isalani asa tongan no kita baca dua Masih aturan beda kan? Rubenya ya ka pasikola ya kabiri nami saya di batongon dewa tama pasikola na tama di nasi ono tumaro dia kana suro rokak dobe ya kesudi beri nami di batongon dewa tama si rokak gabe si rokak na to dia ka tutiki na neng rot pa honya matani mana asa orta ka baru dari sekolah litanya yang nang upasa tai mo jodo tuang mura ono tu gua atas pas-pasan dong gua ki habi ano terus gawe mahami tu piroparni lain nabi na sari moto baik mah orang kodang na opat tu si baik mah kodang mula-mula las berung mah tu kodang asasa uloso Ravi Paula-ula namin madam musik na hopart musik
berumah tu studio. Pasatay ba protokol? Narohanami, karohanami, siya nami lulab sa matupang, pasakam nami ma, soon dalang tanyang nami, ulos paritian mang tutuhat, diburian nila nami dapat pasras na ulangi, akay na konna. Obat ma amang borong, sada may tuhela, sada tumahukpu, sada may tuhahang ini hela, sada tubotona. Suni ma jupadok nami. Jadi, mulai tema dos ni roharo, dos rohata so dia perjolo di berpuri. Molo sian tolani akka tamorota hambuli, molo ulu sakita bersiat siamora nasian dulu sakdu satiuta. Sedema ima tuboru do tuelata manang lai do itu nami. Ima ulu sian kita simamora bersiat. Jadi sawanitan si Mamora, sadama, iba, tuhela, dohot tuboru. Pasatay mag. Orang kami di Musirwata nama penduduk bertaringkan. Dia sosok memang baru. Molo siap kami berkesiriger dua makulus. Sebagai nama kerja nang baru. Jauh di kerja kami memang mengatur di mang masuk. Bisa saya tanda tersuni baru hanta sekali yang baru bersiap berkesiriger. So mga alu siya tadi ulo na nami siya tu rita si matubang didok rajay naking opat. Uluhani madrokon totong ma somon rajay siregar dua. Kau ni makaraja nami. So kami hula-hulang bersiat sada si pagarong bersipowi, sada kami pasato tanyangi nang sumilo kami bersiat nama nang kosa. Itulah. Di nang sori na tua amang baru lain kami di sol. As dober kami isok kamu laubat tahun lau nabalga lau sedetak kamu mahami tutu hula-hulang bersiat. Jala nunga di barari kamu nanaing sitangnya konon nami obat borong nabe opelang borong bersama Tuhan itu dia nilai nami di hamuna saluhuna harus untuk bolon lumbu bima di poparan nih asa nunga disok kami hulam menjuhut tuamat tadi bata dia itu dia na nunga torok poparan nih lain namion 17 tahun ang dia utorok ma jala ay napatok do mangido kita asalam dapat 17 tahun atau ngalanima rohani dapat madihamu songon nidok nama dua asa bulan sebagai ding pangiringan hamuna salut nasuton baru nami asa saot ma na pinangidor rohamuna tot dimuna ma masih perindirihan Matutura sa nami. atau ngong asa bintang narong irisma dobun na sumorok ipudian nilai namin na sa ribatoy agiyak maritong sa dibatari hamu tuwa na rilis dohot porong dongas hamu na Matutura sa nami. atau nganok pehu tatap bay hami ang doro Itulah. asa pasatami songon ng pasatami jadi ngapor na may ta boleh ate atau mamang namalo asa borhat kami mendapoton anak pun nami nubot yang nami baik di kami kotang mula-mula las panudo kotang sopa-sopai jadi kodang sopai dohot kodang mula-mulai atong baik damang ma kodang mga liati atong liat Tuhan mga leo pas-pasuna tu enak kon nami tu dul sopai kodang mga liati
badat nang pesi patukuan namin na susadia karadari tugsok ya aku dah usap-usap na uliras baru aku nak karadari abang parbosi nabi sana korhat kami lawan dapat hula-hula nabi baik ma musik na opartosi bandang masih ngat penghormatan. Asal dia memang kota itu laos pada mudo hasahatan. Asa hujalo hami akapar buebir nabi doni akarawat tubuh nami hula-hula nami saluhuna baik mamusi na partu